Hey, All India Radio, Aizawl ani. Chanchinthar a chair tu la remsang ralte. Chief Minister Puzoram Thangan e ruk na le hlemhlet na rihlo le zu in Mizoram na satakin chenchil to ma se base na ne na sutang turin Mizoram hian chakna ala nei ati. Pastor pension te politics sa anin mandan tur kai shwai na siam rot da chu voina senot in khom piro rel na nolani. Bupetra Patel chu Gujarat Chief Minister ani zui don. World Cup football la zanin hian Morocco le Portugal, France le England ten quarter final an khel don. Chief Minister Puzoram Thaga chuan e ru na le hlemhlet na rihlo le zu in Mizoram na satakin chenchil to ma se base na ne na sutlang turin Mizoram hian chakna ala nei ani ati. He thu hi voina Aizawl Zemabong North YMA kumsomni pangatin lomna anveng basketball court nei aman puina soya Puzoram Thaga chuan kumsomni panga chuwang lai hun takani thu soyin Zemabong ka tanga anin dan tira shwai tu then khata chaboral to ma se Chanchinthar chun zom tu tur ten jubilee ra chua tha siam turin mo phurna anlak angai ani atia Central YMA le ko shante po in thupuya an nei ber e ru na le hlemhle na chu thapuya do angai takzeti soyin sarkar YMA ko shan le tomngai pol zong te an tan ho lo chuan phaba ka eng lo hle ani atia heti rual hi ra thim zong chabat khir chu ti mia lo turani atibok herama achelam siam than na kong zong ngar ngara Christian na le Mizo khotlanga athat na lai la omte mang thiama ram siam that na tho ahun to ti po soyin khovela chanchin shildar turin Mizo Christian te tluka tha anum lowani atibok Mizoram chuna ku March thla khian G20 in khong pui thleng tura ro manani Mizoram huai hot tur he multilateral business partnership session hi in sumdon tan le tho na chungchang soi ho na ni in mau le thlai thar chuwa tual ta pon le thiam nang ba ka nursing le paramedic te thurbing aninga India in G20 presidency din munachel chungchanga G20 in khom peng sang thlen tur imbo senakal meka nimin klai khan prime minister Narendra Modi chuan state le UT tin governor lieutenant governor le chief minister te video conference nei puya chief minister Puzoram Thanga po atelani Union Home Minister Amit Shah an conference sikai shwayin Indian emissary to G20 pu Amitabh Kantan G20 in khom pui thleng tur state tanashia tur poimo sang soifia Prime Minister chuan state in tho ho na apoimo thu soyin G20 presidency India na chel chung hian khovel hmuwa India ram maso na le ro puina te phau chuan hun tha ani ti sia a mitin lungrua le thanhem ngai taka tho ho apoimo ani ti a state sang moina le theina te phaulan nan India ram ka pui sang in khom tura ruwa manani dan soyin state ten an theina lo phau chua ka mason an rem changa an man nge be sei thu soi in Koma hian Chief Minister to Chief Secretary Dr. Renu Sharma, Mizoram Nodal Officer, Home Secretary Pu'H Laleng Moya, IGP Intelligence Le, Home Department Le, Commerce and Industries Department How to Te Antela, G20 Hiram Som Pakwa Le, European Union Ten Kovel Pum Economy Harsanat Hen Tu Shang Sutkian Le, Mason Plan Te Natura, Forum Dinania. Member Tetsu Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, France, Germany, India, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, Russia, Saudi Arabia, South Africa, South Korea, Turkey, United Kingdom, United States, the European Union, and NIA. Indian Presidency at Chung Hian Prime Minister Narendra Modi to G20 Chairman ani. Tukin Khan Mamid District Zamong le Zol Nuam in Kar Putar Telui Bula Lir Thei Paruk le until Pur Tetsu Mi Tu Tia Lo Tenan Hal. Mamid District Police Auto Tenen Changatu Dondanin Zol Nuam Police Tehian Lir Thei Halani to his Lamdar Sarile Minutes of Nivela and Donga. Bolero pickup pani, Bolero camper pakhat, Tata Ace truck pakhat, Tata Yoda pakhat le Isuzu pakhat ani. Bolero pickup pakhat hian Poppy Chi ipsom ni panga purin Bolero camper hian Poppy Chi ipsom panga pura Bolero pickup pakhat hian Myanmar atanga lak lunia shiat ku va bom som panga apura Tata Ace hian ku va ipsom ni panga apura Tata Yoda hian ipsom ni pasari purin Isuzu hian ipsom sari apurani Lir Thei Pathup Khaltu le nei tu ti Mamid District ami an ni a Pani hit Kolasip District ami an ni a Pakhat Sampai District ami ani
ma medis ka ku waching tu te thar chui asam kal tlang phal ani lo wangin khilama tanga kal tlang ti ri hun enga mo chen an lo dang to ani pastor pension te politics anin mandan tur kai suaina siam rot na chu voina sinod inkhom piro rel na nolani sinod inkhom piro rel inkhom palai te chuan pastor pension te politics anin mandan tur kai suaina siam chung chang lu chu an soi ho no chu ato ke anti sinod inkhom pui voi sam ko pakwana Aizawl khatlapia kida nei me ka hian ro rel inkhom ni thom na vu in khan ngai to tur lu te an soi ho zo vek mana soi ho zinga mi education ti ma so nana kaushan le sarkar thodun na tura rot na chu atlang puin tha te ani a chul mam ngai te atu lang zela chul mamin sinod executive committee in lo bo zui se anti ani SEC atanga thulu sinod mission board noya contract machinery te chungchang zir chena le rot na le general agenda number som pakwana contract machinery kum sang ni parian ma lak te ti nge rotna Aizawl Central Presbytery tanga lu chu soikop ani a SEC zir chian le rotna jo tha ti tlan ani a man hal turin chul mam ni se tia relani sinod thleng tu puina ret en non rot da chu tha ti ani a cheng noi soma pui thin chu cheng noi som panga ti punni se komin sinod atang hian man tan ni se anti statistic report atanga landan in august sang ni somni pani thlenga Mizoram Presbyterian Kaushan Mizo chu nuai ruk sing khat sangria le zriat somnga palian ni a mipa nuai thum le zani somsari pakwa meichia nuai thum sing khat sangria le zanga somsari panga anni Chanchinthar hi All India Radio Aizawl atanga puanani Bhupendra Patel chu Gujarat Chief Minister anidona an party shwai to senior Rajnath Singh Arjun Munda le BS Yediyurappa te hova BJP legislature party chukhom chun an shwai to tan pu Patel hi an thlangani tuni kum somruka upa Bhupendra Patel an Chief Minister term achel zona turani a thiamna lama civil engineer ani kum sang ni song pasari assembly thana khan ama hnai ber tu chu vote nuai khat chuanga nei in avoi khatnan MLA tan thlan kinani a don tumin thana khan gat lodia biala vote nuai ni thelin atlingani pupa telinak tep thotan nia lak lu ani ang nirpaya fan mangin ram chunga fast track court FST sang khat chuang din ani to ti Union Minister for Women and Child Development Smriti Irani in Nasoi Voi New Delhi Protection of Children from Sexual Offences POCSO Act chungchang a conference ni a he thui soin no pangle POCSO Act chungchang bi ngai to na tur fast track court zathum chuang rom manani ti a POCSO case big chen felnan cho rwalin ni zanga pakwa manani atibok Chief Justice of India D.Y. Chandrachud po in thu soin kumsang ni som pani amman tan POCSO Act chu no pang deng na chan vo hum hal tur dan poi mo ani ti a heti la hian khoi ching pen to no pang chung ten police akal an hre thin le ti soin POCSO Act chu thudik hailana tur ra bi ma saberani ati India Intelligence Agency te atanga anthudon bo zuin Sri Lanka Customs athok ta nimin khan Colombo Bandran Nike International Airport a rangkachak keje somni pani anmana Chennai atanga thlo lu Sri Lanka mi panga anman ngal bok Sri Lanka State Finance Minister Soidanin anram chunga hian thlatin rangkachak dollar makta dwai som thumvel hu tol ruk thinani World Cup Football quarter final khelmeka zanin daria le achanvia Portugal le Morocco anin tumanga zanlai dar som panele achanvia champion lai France le England anin tumang Puanto angin ni zan khan Croatia le Argentina ten semi-final an luta quarter final masazoka Croatia in penalty shootout a goal ni in Brazil and ni a in khelnu no zoka Argentina in bitum Netherlands chu penalty shootout a goal thumin an ne bokani chanchin ti top na na tlang pui Chief Minister Puzoram Thangan eiru na le hlem hlet na ri hlo le zu in Mizoram na satakin chen chil to ma se basin ane na sutlang turin Mizoram hian chakna ala nei ati pastor pension te politics anin mandan tur kai shwana siam rod da chu voina sinod inkhom puiro rel na no lani Bhupendra Patel chu Gujarat Chief Minister ani zui don World Cup football a zanin hian Morocco le Portugal France le England ten quarter final an khel don chuti zong chu Chanchinthar kan puan thei chu ani